Halo, selamat berjumpa kembali untuk para pelajar Cikgu. So, hari ini kita akan meneruskan dengan tajuk yang baru, yaitu sendi pada manusia. Nah, pernahkah kamu terpikir mengapa manusia itu boleh bergerak? Padahal tulang sebagai penyusun sistem gerak manusia sangat keras dan tidak dapat dibengkokkan. Jadi, macam mana kira-kira kenapa tangan kamu boleh angkat, kepala kamu boleh angguk, kamu boleh berjalan? Adakah itu berpuncak daripada kekuatan kita sendiri kalau kita ada tenaga dan kita boleh bergerak kemana-mana? Tidak, mungkin itu hanyalah salah satu alat sokongan untuk kita bergerak. Tetapi tahukah kita bahwa pada tubuh manusia ini terdapat sendi yang membolehkan kita bergerak ke mana sahaja kita pergi. Jadi di sini ada beberapa contoh ataupun ini adalah jenis-jenis sendi yang akan kamu pelajari, yaitu sendi peluru, sendi putar, sendi planas, sendi engsel, dan sendi luncur. Jadi dalam gambar ini di highlight atau yang tanda warna merah ini ada cahaya-cahaya di dalam tubuh kita itu adalah contoh sendi-sendi yang terdapat pada tubuh kita. Jadi adik-adik, mari kita belajar bersama apakah jenis-jenis sendi pada manusia. Oke, pergerakan boleh dilakukan karena pada penyusun sistem gerak ini terdapat sendi. Jadi di dalam setiap tubuh manusia yang sempurna adanya sendi yang lengkap. Nah, so ini adalah kedudukan sendi pada tubuh badan manusia. Kalau kita tidak ada otot, jadi ini adalah tulang rangka pada tubuh kita. Kita lihat pada apa itu maksud sendi. Oke, apa itu sendi? Sendi adalah tempat bertemunya dua tulang atau lebih dari satu tulang. Dan apakah fungsi sendi itu? Fungsinya adalah untuk menghubungkan antara tulang-tulang tubuh agar dapat digerakkan. Oke, kita lihat sendi peluru. Oke, ini adalah contoh sendi peluru. Ajaib bukan kita punya badan? Ada peluru, adalah engsel. Nanti kamu akan belajar lebih lanjut. Sendi peluru. Oke, apakah fungsinya? Sendi peluru ini menghubungkan antara satu tulang yang mempunyai satu ujung bulat ya seperti ini yang masuk ke ujung tulang lain yang berongga seperti mangkuk. Nah, kalau kita lihat dalam gambar yang di bawah ini adalah tulang bulat dan ini adalah tulang berongga. Itulah sebabnya kita boleh menggerakkan salah satu tulang kita. Oke, so dia ini adalah membentuk gerakan yang bebas. Contohnya adalah tulang antara tulang lengan atas dan tulang belikat. Oke, serta antara tulang pinggul dan tulang paha. Adik-adik sebelum ini sudah tahu kan tulang pinggul, tulang belikat di mana? Jadi kamu rujuk kepada rangka itu dan kenal pasti di manakah tulang belikat. Tulang belikat itu adalah tulang di bahu kita ya, di bahu kita. Jadi dia ini akan menghubungkan kepada tulang lengan, menyebabkan kita boleh menggerakkan tulang lengan dengan bebas. Oke, seterusnya sendi ini dapat memungkinkan tulang-tulang boleh diayunkan ke arah manapun secara bebas. Oke, kalau kamu buat exercise, pusing-pusingkan lengan pun boleh kan? Nah, maksudnya di dalam tubuh kita yang ada dalam lengan ini, tulangnya adalah terdiri daripada sendi peluru. Seterusnya adalah sendi engsel.
Sendi engsel ini adalah terdapat pada tulang paha dan tulang betis kita. Jadi rupa-rupanya struktur tubuh kita ini macam part-part kereta, part-part sebarang alat juruteraan yang lainnya. Jadi it's amazing cara Tuhan mencipta manusia. Sendi engsel ini adalah gerakan satu arah bergerak ke depan dan ke belakang. Dia ini adalah seperti engsel pintu dan ia memiliki ruang gerak yang lebih sempit dibandingkan dengan sendi peluru. Oke, dia lebih terhad lah, maksudnya gerakan dia lebih terhad daripada gerakan sendi peluru tadi. Oke, sendi yang ketiga adalah sendi putar. Sendi putar ini di sini ya. Biasa kamu boleh putarkan kepala kan. Kepala kamu di antara leher itu ada tulang yang membolehkan kita memusingkan kepala ke kiri dan ke kanan. Siapa yang dapat pusingkan kepala ke belakang itu amazing sudah ya. Sendi putar, salah satu tulang berfungsi sebagai poros dan ujung tulang yang lain berbentuk cincin yang dapat berputar pada poros tersebut. Seperti ini ya. Salah satu cincin, yang satu itu adalah dia tulang yang tegak. Tulang vertikal nih, menegak nih. Dia boleh berputar di antara cincin ini. Contohnya adalah sendi pada tulang tengkorak dan tulang leher. Nah, ia memungkinkan kepala kita dapat berputar. Kita juga boleh mengangguk dan menggelengkan kepala. Seterusnya, sendi pelana. Oke, pernah dengar pelana kuda? Oke, pelana kuda itu selalu diletakkan di belakang kuda. Jadi, ia adalah dijadikan tempat duduk kepada para penunggang kuda. Oke, ini adalah pelana. Tetapi pelana di kuda itu bukan pelana yang disebutkan di dalam sendi ini ya. Sendi pelana ini adalah pertemuan di antara dua tulang yang berbentuk seperti pelana. Sendi ini dapat menggerakkan tulang ke dua arah, yaitu muka belakang dan ke samping. Contohnya, sendi ini ada pada pangkal ibu jari kita. Ibu jari, jadi itulah sebabnya kamu boleh gerakkan ibu jari kamu depan, belakang, dan ke samping. Oke, boleh anak-anak. Dan yang seterusnya adalah sendi geser. Nah, sendi geser ia ada di permukaan jari juga. Kalau kamu lihat di sini geseran dia seperti ini ya, ke depan dan ke belakang. Nah, kamu boleh pusingkan dia juga. Menghubungkan antara dua tulang yang memiliki permukaan yang datar. Ini datar. Prinsip gerakannya ialah satu bahagian tulang bergerak menggeser di atas tulang yang lain. Seperti dalam topik sebelum ini, kamu belajar geseran. Nah, geseran, jadi ini sama juga konsep dia. Dia bergeser di antara satu tulang dengan tulang yang lain. Oke, memungkinkan tulang bergerak ke depan dan ke belakang. Contohnya adalah tulang-tulang pada pergelangan tangan dan pergelangan kaki dan di antara tulang belakang. Sendi yang paling sering digunakan dalam aktiviti sehariannya, inilah yang selalu kita pakai, seperti ketika kamu membaca buku, mengambil cawan, mandi. Jadi kita selalu menggunakan sendi geser ini untuk memegang. Oke, alright. So, ini adalah contoh-contoh aktiviti seharian di mana kita menggunakan kelima-lima sendi tersebut. Kita gunakan sendi itu untuk berlari, bermain bola, memasak, membaca, berjalan, dan juga menari, ataupun kamu boleh zumba juga, atau sebarang gerakan yang lain. Oke,
So, terima kasih untuk perhatian semua anak-anak, sehingga kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Selamat belajar.